Seguimos haciendo bonitas oraciones de la clase 2 para comprender mejor y así mejorar tu pronunciación. 20. Mandyju, algodón, mandyju, algodón. 21. Mitã, niño, mitã. 22. Mba'eve, mba'eve, nada. 23. Nambi, nambi, oreja. 24. Ñana, ñana, yuyo. 25. Ñandy, ñandy, grasa. 26. Ñati'ũ, ñati'ũ, mosquito. El 20. Che aha amono'õ mandyju. Che aha amono'õ mandyju. Yo me fui a juntar algodón. 21. Pe mitã oreko peteĩ sapatu. Pe mitã oreko peteĩ sapatu. Esa criatura tiene un zapato. 22. Pe karai ndorekói mba'eve ho'u hag̃ua. Pe karai ndorekói mba'eve ho'u hag̃ua. Ese señor no tiene nada para comer. 23. Nde nambi ijareterei. Ne nambi ijareterei. Tu oreja está muy sucio. 24. Che róga kupépe oĩ heta ñana. Che róga kupépe oĩ heta ñana. Detrás de mi casa hay mucho yuyo. 25. Ore roguereko heta ñandy. Ore roguereko heta ñandy. Nosotros tenemos mucha grasa. 26. Pe ñati'ũgui ndaikatúi ake. Pe ñati'ũgui ndaikatúi ake. De ese mosquito no pude dormir. Espero que les ayude con la pronunciación del guaraní y que me puedan seguir también en mi canal de YouTube, en donde estaremos haciendo muchas oraciones y así seguirás practicando nuestro dulce idioma guaraní. Saludos, Aguyje, gracias.